Nasurok iti 7,000 at tricycle driver iti Cordillera ti Agnomar iti tulong pinansyal nga ipaay ti DSWD. May patumpal ti payout kadag iti babarangay. Ada detalye ni Bridget Marcasi, Pangosfian. Maituloy ti distribusyon ti Department of Social Welfare and Development Cordillera iti cash relief assistance kadag iti tricycle drivers kadag iti munisipyo iti rehiyon Intun Bicat April 16, 2026. Nasurok iti 7,400 dagiti manamnama a makaawat iti nasao nga assistance manipod iti Abra, Apayao, Benguet, Ifugao, ken Mountain Province. Naisayang kat ti initial a rollout iti probinsya ti Kalinga. No sadino, nasurok sa ngaribo may sagasot ti kwalipikado nga imawat iti 5,000 a pesos a cash assistance. Nagbigay na tayo ng listahan sa ating partner LGUs at saka doon sa ating mga partner na TODA. So binigay na natin yung listahan para makita nila yung kanilang pangalan at ipopost din natin yan sa labas bukas ng maaga sa ating mga payout sites para makita nila kung sila ay napasali doon sa nasubmit na list ng ating mga LGUs. Para iti nabibiit a distribusyon ti payout, maipatungpal daytoy tunggal barangay. Kadag iti met nagaplikar para iti nasao nga assistance nga awanan itinagan iti pinal alistaan dagiti beneficiaries. Makitki daw iti panakikoordinar da kadag iti maseknan nga LGUs para iti verification. Nailawlawag ang masapul ngamin nga adaan iti prangkisa dagiti agaplikar iti daytoy. Kasi hindi naman pwede ang authorization, kailangan yung mismong driver ang pupunta doon sa payout site at makuha yung kanyang financial assistance. So kung hindi sila makapunta, mapipilitan tayong ibalik sa national government yung kanilang financial assistance. Gapo iti daytoy, kidkidawenda iti dagos a panang avail dagiti drivers iti assistance dagitoy. Inmunamutten ana ilawlawag nga inununada nga impaayan iti tulong pinansyal dagiti tricycle drivers. Gaputa na partak nga impaay ti lokal a gobyerno ti listaan dagiti benepisyaryo. Bridget Marcasi, Pangosfian, para iti Pambansang TV. Iti Baro, a Pilipinas.